Ok. Nyob zoo yav tav su na, cov kwv cov tij. Ua ntej tshaj plaws ntawm no kuv yuav tham lus qhov no ces kuv thov hawm tus pab thas Ntxoov Ntxheb Vaj, yog tus pab thas 18 xeem nyob rau peb xeev Wisconsin. Hawm tus pab thas Kub Vaj, yog tus pab thas 10 Hmoob nyob rau lub zos Appleton no. Txog qhov no hawm tus pab thas Ntxoov Ntsuas, yog tus pab thas Aging Council, tus pab thas Tsab Council no nyob rau Wisconsin. Hawm tag nrho cov neej npab cov coj na nyob peb lub xeev Wisconsin, xws li muaj yim cov neej npab nrug rau mej cov thawj coj, ntawm peb cuab kwv tij los yog cov qhua suav dlawg, cov uas thawj neeg ntawm peb tsev Hmoob suav dlawg na. Hnub no yog hnub tshwj xeeb kawg, yog hnub tseem ceeb rau peb cuab kwv tij nyob rau huv xeev Wisconsin. Es kuv paub tias yuav muaj ntau tug tham ntxuag kev coj noj coj ua, ntau tug tham ntxuag kev noj tsab noj xu. Ces hnub no kuv yuav tham ntxuag ib qho tseem ceeb rau cov nam tsev. Ua ntej kws peb yuav muaj kev noj kev haus, ua ntej peb yuav muaj rooj noj rooj haus tshwm sim tau, yog muaj cov nam tsev yog cov tseem ceeb. Es hnub no kuv yuav tham ntxuag cov nam tsev, hais tias tus nam tsev tseem ceeb npaum li cas rau peb lub neej. Es ib co huv no yog cov single parents los mej zam txim pub rau kuv na, kuv yuav tham ob fab. Tham phab kws muaj cov nam tsev, tham phab kws tsis muaj cov nam tsev mej ho zam txim pub rau kuv hab. Ua ntej peb muaj kev noj kev haus, ua ntej peb muaj tej lub koob tsheej tshwm sim lub no, yog tsis muaj tus nam tsev peb ua tsis tau. Peb tus nam tsev tseem ceeb npaum li cas rau peb? Qhov khuav swm li no, lus teb has tas tus nam tsev yog tus ua tsaug lub cuab lub yig, muaj kev kaj sab, muaj kev zoo sab, ua rua tus quas yawg los peb tus kheej muaj tus kev cam sab. Raws li kev tshawb fawb nyob rau huv keeb kwm, 40 percent ntawm lub cuab yig kws tsis muaj tus nam tsev mas yuav poob qaab txuj kev coj noj coj ua, yuav poob qaab txuj kev kawm ntaub kawm ntawv, yuav poob qaab txuj kev noj kev haus. Txhais tau tas 108 tuab neeg es tsis muaj cuab muaj yig no ces 40 tug yuav poob qaab ntawm txuj kev kws coj noj coj ua, yuav poob qaab txuj kev noj kev haus. Es peb cov nam tsev yog cov kws tseem ceeb heev. Nam tsev txuj num yog ib, npaj kuam lub cuab lub yig muaj noj muaj haus. Qhov thib ob, npaj kuam tej me tub me nyuam muaj lub chaw nyob chaw su. Qhov thib peb, npaj kuam peb tug quas yawg los yog peb tug txiv es tau lub koob lub npe. Cov no yog nam txiv, cov no yog nam tsev txuj dlej txuj num. Qhov thib ob, tus nam tsev tseem ceeb npaum li cas? Tus nam tsev li xam maj tsoog tau lub cuab lub yig, hab tsoog tau tus quas yawg lub ntsej lub muag. Ib tug kwv tij twg yog tsis muaj tus nam tsev lawm, txuj kev ua qhua nws yeej tawm tsawg kawg kawg lawm. Yog tej neej tsa muaj noj muaj haus, luag caw txug nws los nws yeej tsis xav tawm rooj mus qhuav lawm, vim tsis muaj tus khub, tsis muaj tus nam tsev lawm. Nws xav coj ib pab kwv tij neej tsa, xav coj ib pab nom pab tswv los rau lub vaj lub tsev los nws coj tsis tau, vim tsis muaj tus nam tsev lus npaj noj npaj haus, tsis muaj tus nam tsev lus txais qhua, ces nws yuav tso txhua yam tseg. Ces qhov tab kuv tham tau 40 percent yog poob qhov no na. Tus nam tsev ntawd yog ib tug kws tseem ceeb heev. Yog peb cov muaj nam tsev, muaj tus quas puj, muaj tus txij nkawm, peb kev tawm rooj qhua peb yeej muaj plhus ntxa, peb muaj ntsej muaj muag mus fwm kwv tij neej tsa. Luag caw txug koj koj yeej mus tau, koj caw txug los luag yeej tuaj tau. Qhov no ib qho txaj ntsis tseem ceeb ntawm peb cov nam tsev. Dhau qhov no, tus nam tsev muaj peev xwm coj koj mus ua nom ua tswv, ua vaj ua hwv tau. Txij li kuv txuj kev xeev xwm keeb kwm ntawm peb Hmoob es kuv ncu tau na, yeej tsis muaj tus kwv tij neej tsa Hmoob qhov twg es yog koj tsis muaj tus nam tsev luag yuav muab koj tsa ua nom ua tswv. Yeej tsis muaj ib tug, yeej tsis pum ib tug na. Ua ntej luag muab koj tsa ua tus coj huv tsev kwv tij, huv peb tsev Hmoob, koj yuav tsum muaj tus nam tsev nyob khov kho, npaj koj tej kev noj kev haus, npaj tog kev nom kev tswv, mas luag xav muab koj tsa ua nom ua tswv. Muab tham ib lus rau phab kws cov kwv tij ho, tus nam ho nplam, luag yeej tsis caw koj mus ua tej hauj lwm no lawm. Koj yog ib tug paub npaum cas, ntse npaum cas, txawj npaum cas los koj tsuas tau tus sab laj xwb, tus coj koj tsis tau lawm mas ib nyuag thov txim rau cov coj suav dlawg. Mas tus nam tsev yog tus tseem ceeb heev rau peb lub neej tam no. Lub rooj tsab hnub no tshwm sim tau, yeej vim muaj cov nam tsev txhua txhua tus. Tsis hais cov nam tsev Hmoob Tsab, txhua txhua tus nam tsev no kuv yeej paub tias mej coob coob tus tuaj pab peb cov kwv tij Hmoob Tsab nyob qhov no. Ntses ntau lawm tas no muaj ib hmo peb cov nam tsev nyob Abingdon yeej tsis tau pw, yeej tsis tau nyob, yeej tsis tau sawv. Ib txha tuaj qhov no mas ntses tau nag hmo tsaug zog li ib ob xuab moos xwb. Qhov no yog qhov txog ntses luj heev rau peb cov ua txiv, rau peb ncu cov nam tsev tus txaj tus ntsig. Es thaum xaus qhov no, thov Vajtswv Yawm Saub foom koob hmoov rau peb cov nam tsev. Mej yog cov nam tsev Hmoob mas mej tes hauj lwm ntau tshaj lwm tus nam tsev nyob teb chaws Amelikas no los yog lwm lub teb chaws. Cov nam txiv Hmoob los yog cov uas puj cov yawm Hmoob, hab cov nyab Hmoob, nws coj txawv dua lwm tsev tuab neeg, lwm haiv tuab neeg. Mej ua tus nyab Hmoob ces mej tau muaj ua lub sab ntev, sab luj sab dlav, lus npaj noj npaj haus, npaj kev nom kev tswv, npaj rau tej nam tej txiv noj tej nam tej txiv haus. Qhov no yog cov nyab Hmoob tiag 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 nug. Es hnub no kuv pum tau tas lub koob tsheb no tshwm sim tau. Lub tsev no npaj tau kev noj kev haus txhua yam txhua tsav, yog muaj cov nam tsev Hmoob Tsab hab cov nam tsev txhua txhua xeem tuaj qhov no. Es peb thov npuaj teg ua cov nam tsev tsaug na mas, suav dlawg npuaj teg nam tsev tsaug. Qhov kawg no, tham ib lus rau peb cov txiv tsev tas hnub no na yog lub xyoo laus tas los lub xyoo tshiab tuaj, yav tag lus, txawm peb has tau lus puav yuam kev rau cov nam tsev los hmo no yog hmo kws peb yuav apologize. Peb thov txim cov nam tsev. Hmo no kuv ntseeg tau tas peb haus dlej haus cawv yuav muaj kev lom zem ib hmo, tab sis peb haus dlej haus cawv los peb ncu dlej ncu cawv, ncu ntsoov coj peb cov nam tsev mus la voo hauv kuam txaus na, kuam tsis nco lub xyoo laus tas lub xyoo tshiab tuaj. Es thaum kawg no, thov kom Vajtswv Yawm Saub foom koob hmoov rau peb cov nam tsev Hmoob txhua txhua tus, kom muaj lub sab luj sab dlaav hab kom ua tau lub neej zoo los leej kws peb Hmoob txuj kev coj no coj ua yav tom ntej. Happy New Year, thank you. Lus los ntawd yog